Donc, je continue la correction de l'examen. Session principale de la faculté des sciences économiques et gestion de Sousse, 2018-2019. Je corrigerai donc l'exercice numéro 2. Soit le système linéaire suivant, tel que ce système, il dépend d'un paramètre M. Les questions. Donner la matrice associée. Pour quelle valeur de M la matrice AM est inversible? Résoudre le système dans les trois cas M égale à 0, M égale à 1, M égale à moins 1. Et résoudre le système tel que AM de X égale à 0, 1, 0 dans le cas de AM lorsque AM est inversible. C'est l'exercice classique, là. Oui. Classique comme exercice. Donc, là, أعطوني le système. عندكم le système قدام comment? Oui. Oui. Exercice 2. Ouais. Oui, rapidement, أعطيني le système qui dépend de M. M de X plus Y moins Z. دقيقة بركة. Donc, SM égale à quoi? MX plus Y moins Z égale à 0. MX plus Y moins Z égale à 0. Allez, yalla. X plus MY moins Z égale à 1. Plus M Y moins Z égale à 1. Allez. 1. Ouais. Moins X plus Y plus MZ égale à 0. Plus MZ égale à 0. égale à 0. Le système, le matrice de système. L'écriture matricielle هي A X est égal à B. Petit B وحتى ولا grand B. نحطها petit B. ولا نحطوه grand B كما نحطوه AM. ترى اعطيني الماتريس AM دونك كباين عاد AM تاعنا. AM matrice de système اعطيني M A moins 1. ومن بعد M moins 1. ومن بعد moins 1 1 M. Question numéro 1. Question numéro 2. Qu'est-ce qu'il nous demande? Donner la matrice, donc c'est bon. Pour quelle valeur de M la matrice AM est inversible? Les amis, quel déterminant de AM, là? Oui. Donc les amis, on a le déterminant de AM. Déterminant de AM, on est bien dans la matrice هذيك ولا؟ M 1 moins 1 1 M moins 1 moins 1 1 و M. باهي اسمعوني ديما نحاول نلقاش حاجه كومون نخرجهم فاكتور ها moins 1 لا ما عنديش حاجه لنا واضحه معناها كومون. لا اسمعني لو كان نعمل ليني 1 moins ligne 2 ça me donne quoi? Donc ligne 1 moins ligne 1 moins ligne 2. اش قلنا دونك نعمل ليني 1 moins ligne 2 فما حاجه باش تطلع لي هي m moins 1 تقريبا. m moins 1 1 moins m. اسمعني هذه كي نعمل ليني 1 moins ligne 2 تنجم تعمل كولون 1 plus كولون 2 زاد ligne 2 تنجم تعطيك حاجه خاطر هذه باش تولي 0 هذه 1 plus m وهذه 1 plus m تبين 1 plus m كي لنا كي تطرح باش تبين m moins 1 دونك شو باش تعطينا لنا؟ تعطينا m moins 1 واللي بعدها باش تعطينا 1 moins m هي moins m moins 1 entre parenthèses لنا زي 0 وبعد هذه تقعد هي بيدها 1 لنا m ولنا moins 1 ولنا moins 1 ولنا 1 ولنا m.
سي بون اسمع نجم نخرج ام موان 1 فاكتور هو معاود ام موان 1 في الليني 1 اي اي ام موان 1 شنو باش تقعد لي بلاصتها لنا خلي بلاصتها 1 1 موان 1 moins 0 والاخرى خلي تقعد 1 ولنا ام لنا موان 1 لنا موان 1 بركة فوالا اوكي هذه شنو هي قداش موان 1 شو كيخرجوا فاكتور جوست على لينيا واحدة؟ اي حاجه معوده في ليني ولا في كولوم تخرجها انا ريالمون هاني كي نغز الليني هذه أي معناه مش كيما في النورمال دونك نخرج باغ اكزومبل لازم نقسموا الآخرين باش لا لا في الديترمينون تخرج اي حاجه معوده ليني ولا كولوم في الماتريس لازم معوده في البلايص الكل خاطر هذه زيرو نجم نحسبها زيرو فوا ام موان 1 صحيح ولا؟ دونك ولات عندي ام موان 1 معوده ولا؟ فوالا دونك عندي الحق نخرج ام موان 1 وي فوالا et du fait لنا donc نعم donc dès que je reviens hein. donc c'est bon هيك وي اسمعني هذه كولون 1 وهذه كولون 2 وهذه كولون 3 لنا عندي زيرو كي نجمعهم هذوما كولون 1 بلس كولون 2 تولي عندي زيرو لنا ولا؟ يقعد هذا بيفو هو بيفو 1 كولون اش نعمل؟ نخلي كولون 1 بيفو نعمل كولون 2 بليس في الكولون 1 صحيت والكولون 3 نخليه خد ديجا فيه زيرو واضحة؟ فوالا ايكال فوالا باهي وعندي ام موان 1 نساويهاش ام موان 1 فوا شنو؟ قلت انا باش نخلي كولون 1 اللي هي شنو هي؟ 1 moins 1 موان 1 باش نجمعهم هذوما باش تعطينا زيرو 0 ام بلس 1 0 ولنا زيرو وهذه باش تقعد زيرو 0 moins 1 m ام فوالا وهذايا بيفو هذا لو بيفو شاطر فوالا شنو باش يقعد لي يقول لك m plus 1 moins 1 voilà معناها déterminant de A M هو M moins 1 fois le restant le restant هو M fois M plus 1 صحيح ولا؟ خاطر هذه اللي هذه ما باش يقعد لي مليون هذايا ولا؟ هذايا ديجا باش تعطيني M fois M plus 1 moins 0 donc est égal à M moins 1 باش تعطيني donc est égal à quoi? est égal à M fois M moins 1 fois M plus 1 plus 1 c'est bon هذا هو الديترمينون فوالا هو الكيستيون نتاعنا شنو قال لي هو pour quelle valeur de M شنو M est inversible donc نجم نقول وقتاش نقول M وقتاش elle est inversible terminant différent de 0 voilà donc أنا باش تبدا نشوف وقتاش déterminant de M est différent de 0 نجم نقول que A M est inversible si seulement si m différent est déterminant de A M différent de 0 هذا وقتاش هذا فري معناها pour tout M différent de 0 هيك ولا؟ ماشي اللي تكون égal à 0 et M différent de 1 différent de 1 صحيتك voilà m différent de moins 1 et M voilà M différent de moins 1 معناها ça revient à dire quoi كي ريزوميهم هذوما ثلاثة معناها ça revient à dire quoi en fait معناها pour tout M appartenant à R M est prévu de quoi de 0 0 1 moins 1 أي M المهم 0 وال 1 moins 1 تكونش هي موجودة. Ok, donc j'arrive à répondre à la question
Numéro 2, pour quelle valeur de M la matrice AM est inversible. Résoudre le système dans les trois cas suivants. Déjà, M égale à 0, M égale à 1 ou M égale à moins 1. حسب رايكم انتوما السيستم هذوما في لي كا هذوما باش يكون سيستم دو كرامر ولا ماهوش سيستم دو كرامر؟ ماهوش سيستم دو كرامر. علاش؟ خاطر السيستم ايجال زيرو. صحيح، خاطر هما هذوما لي فالور هذوما باش يعطونا ديترمينون ايجال زيرو اللي هو كا بارتيكولي. مانيش نحكي ما عادش نحكي على سيستم دو كرامر عنده سوليوشن يونيك. دونك لنا on doit résoudre ces cas en se basant sur شنو الميثود اللي نستعملوها لنا اللي اسهل لنا في الكالكول؟ فوالا نستعمل بيفو دو غوس خاطر يعطينا لا بوسيبيليتي باش نلقى سيستم كومباتيبل ولا انكومباتيبل. On est d'accord? Donc, nous avons les trois cas. Je vais essayer de le résoudre. Est-ce qu'on a un système compatible? Ça va se résoudre rapidement en utilisant la méthode de pivot de Gauss. C'est واضحة الكيستيون ولا مش واضحة؟ on va résoudre les solutions باش يعطيونا زيرو. ما نستعملوش كرامر، نستعملوا كرامر. ما تنجمش تعمل الميثود دو كرامر لأن كذاك الدلتا اكس sur déterminant de A ما tu ne peux plus utiliser ça. انت ما عادش عندك déterminant de A différent de 0. كيفاش علاش باش تقسم انت؟ ما انت الدلتا اكس sur déterminant de A باش تقسم على 0 ما عادش عندك déterminant égale à 0 في الكا هذا. Donc tu ne peux plus utiliser la méthode de Cramer. ما تنجم تستعمل كالميثود دو بيفو دو Gauss والا تستعمل réduction du système. Il faut chercher le système réduit ou tu fais les conditions d'un système compatible. Mais je veux vous conseiller de تستعمل الجوس. C'est اسهل في trois systèmes يلقى الريزولوشن تاعهم rapidement. واضحة؟ Donc je reprends.